Helo a chroeso i sgwrs, podlediad lle dwi, Trystan yn cael y fraint o sgwrsio efo myfyriwr o bob oed am bynciau sy'n berthnasol iddyn nhw, ac fel ydych chi'n ddychmygu, oes, mae yna lot i drafod. Ym mhob pennod, mi fyddwn ni'n canolbwyntio ar bynciau gwahanol sy'n ymestyn o effeithiau'r cyfnod clo i ddelwedd y corff a hynna'n ddelwedd, ac o drafod yn agored am y gymuned LGBT i'r pryderon sydd gan bobl ifanc ynghyd â myfyrwyr hŷn am gychwyn yn y Brifysgol. Un o'r pynciau fydd yn cael sylw hefyd ydy iechyd meddwl, lle fyddwn ni'n trafod yn agored ac yn rhannu profiadau personol am ddelio ag iselder a gorbryder ar ymbarel o deimladau ac emosiynau sy'n dŵad wrth fyw o ddydd i ddydd efo'r pwysau anweledig yma sydd ar sgwydda sawl un ohono ni. Mi fyddwn ni'n gwneud hyn yng nghwmni'r cwnselydd Endaf sydd yn therapydd llawn amser ym Mhrifysgol Bangor ac sydd wrth law i'n harwain a'n cynghori ar hyd y daith. Yn ogystal â chwmni Endaf, mi fyddai hefyd yn estyn croeso i rai o fyfyrwyr heddiw sy'n astudio mewn amryw o brifysgolion a cholega o bob cwr o Gymru a thu hwnt. Ynghyd â nifer o leisiau cyfarwydd iawn ym byd podlediadau yn y Gymraeg a rhai sy'n dylanwadu'n bositif drwy rannu profiadau gonest ar-lein neu ar bapur. Non Parry, Tara Bethan, Jess Davies, Mari Gwenllian, Megan Angharad Hunter, Ifan Pritchard o'r band Gwilym a seren TikTok, Ellis Jones. Mae croeso felly i chi ymuno yn y sgwrs. Ac yn y bennod tro 'ma, Sa'n byd yn wrong efo teimlo bod chdi wedi gwneud y penderfyniad anghywir achos da ni mor ifanc. Ac dwi'n meddwl oedd byw yn bell o adra am o 2 flynedd na wedi rhoi straen yn y fi achos o'n i'n rhy ifanc. Ond fi yn meddwl ta'r prif peth nath ddenu fi oedd y cwrs, ond wedyn nes i hefyd ystyried o fi hefyd yn cael profiadau newydd o fod yn byth i ffwrdd o adre a cyfle i gwrdd â pobl newydd, a fi'n meddwl nes hwnna hefyd falle setlo'n pen fi. Ia, fel nathon ni sôn yn fanna, ar hyn da ni'n drafod heddiw ydy Dechrau yn y Brifysgol, y Cyffro, ac ella'r Pryder fyddwch chi'n deimlo efo digwyddiad o'r fath. Yn gwmni mi ac Endaf tro 'ma, mae Lleu Pryce o Brifysgol Bangor, yr awdures ac enillydd llyfr y flwyddyn llynaf, Megan Angharad Hunter, sydd newydd orffen astudio ym Mhrifysgol Caerdydd, a rhywun sydd ddim angen cyflwyniad o gwbl, yr amryddawn Tara Bethan. Helo i chi gyd, pawb yn iawn heddiw? Yndan, diolch, gret. Da iawn, gwych. Diolch o galon am fod yn rhan o'r sgwrs heddiw. Ie, a fel da ni wedi sôn yn barod, y pwnc dan sylw ydy cychwyn yn y Brifysgol. A'r pryderon ella sydd yn dŵad efo hynny, poeni os da chi'n mynd i ffitio mewn, gwneud ffrindiau newydd, gadael adra, achos mae hynny'n gallu bod yn brofiad gwahanol iawn i bobl tebyg iawn i fi oedd wedi hen arfer byw yn ein olen a ddim wedi gadael adre i fynd i llawer o nunlla tan symud i'r Brifysgol. Megan Angharad Hunter, dwi'n dod ata chdi yn gynta, a dwi yn mynd i dylon gyfar chdi, Megan, achos di'n llwybra ni ddim wedi croesi yn y gorffennol, wedi ennill llyfr y flwyddyn y llynydd efo Tu ôl i'r awyr, mae gen i gopion yn llaw yma, dio ddim yn byth yn rhy bell o diwrthau. Wedi bod yn flwyddyn anhygoel i chdi, Megan. Dwi'n gwybod bod chdi wedi siarad mewn cyfweliadau dirifedi a podlediadau hyd syrffed am y nofel, felly dwi ddim yn mynd i ofyn thach chdi esbonio'n ormodol amdani hi. Ond be di lot o bobl ddim yn wybod ydy bod chdi dy hun yn ifanc iawn rwan yn tynnu tua'r terfyn yn y Brifysgol. Yndw, ie, dwi ar fi'n gorffan gradd Cymraeg ag Athroniaeth ym Mhrifysgol Caerdydd. Ie. A sut mae hwnna di mynd, Megan? Mae di bod yn brofiad rhyfedd efo Covid a felly oedd o ddim y profiad o'n i wedi ddisgwyl efo bod. Ac i fod yn onest, pan nes i ddechrau yn y Brifysgol, nes i ddechrau astudio cwrs gwahanol, nes i ddechrau astudio cwrs eitha gwyddonol, pharmacoleg, ac ar bod fi wir yn mwynhau o, nes i sylweddoli bod fi'n o'n i wir eisiau gwneud rhywbeth mwy creadigol, felly nes i newid yn gradd hanner ffordd trwy'r pharmacoleg lle, a wedyn dechrau astudio Cymraeg ag Athroniaeth, felly oedd o'n brofiad, dwi wedi bod yn y Brifysgol ers 5 mlynedd o'n sa'ch bach hirach na lot rhan fwy o bobl, dwi'n meddwl, ond na, dwi wir di mwynhau a mae'n teimlo'n od iawn gadael o'n.
A mae hwnna'n iawn yn dydi, os ti'n teimlo bod y cwrs ddim i chdi, mae'n iawn sefyll fyny a deud, na, dwi'n teimlo bod fi ar y llwybr anghywir yma hyn, a bod fi o bosib isio gwiro i ffwrdd a cychwyn rhywbeth newydd ffres. Gosh, yndi, mae'n hollol iawn. Sa'n byd yn wrong efo teimlo bod chdi wedi gwneud y penderfyniad anghywir, achos da ni mor ifanc. Mae'n ffordd o tegau o lefel A, da ni'n gorfod penderfynu beth da ni'n neud efo gweddill y bywydau ni. A mae'n ma mor anodd gwybod beth da ni eisiau neud pan da ni mor ifanc. Felly, dwi'n meddwl bod o'n hollol iawn os ti'n teimlo fatha ti'n methu, ti'n teimlo ti wir ddim yn, fatha di'r cwrs ddim i chdi, lle mae'n wir yn hollol iawn i newid. Megan, ti o ben y groes yn reiddio a dyna lle wyt ti ar hyn o bryd, ond nes ti fynd i astudio yng Nghaerdydd. Oedd o wastad yn fwriad gen ti i fynd 4 awr a hanner 5 awr lawr yr A470 i Gaerdydd i'r brifddinas? Dwi'n meddwl i Gaerdydd yn benodol, o'n i wastad i licio Caerdydd, wastad i mwynhau ymweld â Caerdydd, ond o'n i wastad yn meddwl bod fi eisiau mynd chydig bach bellach o adra, bod fi wir yn joio yr yrru, o'n i wir eisiau mynd chydig bach bellach, mae Caerdydd yn ddinas gres, mae jyst yn briliant bod yn berson ifanc Cymraeg Caerdydd, felly, do. A lle i chdi di gwneud i'r gwrthwyneb i Megan di dod fyny ar hyd llwybr yr arfordir os wedi di o Chra Caerfyrddin i Fangor i astudio newyddiaduraeth a'r cyfryngau da ail flwyddyn ar hyn o bryd. Yr un cwestiwn a nes i Megan, oedd gadael Caerfyrddin ar dop yr rhestr i chdi neu oeddech chdi ddim yn meindio neu y cwrs nath ddenu chdi i Fangor? Wel, nes i edrych rownd sawl Brifysgol yng Nghymru, ond fi yn meddwl ta'r prif peth nath ddenu fi oedd y cwrs, ond wedyn nes i hefyd ystyried fi hefyd yn cael profiadau newydd o fod yn byth i ffwrdd o adre a cyfle i gwrdd y pobl newydd, a fi'n meddwl nath hwnna hefyd falle setlo'n pen fi bod fi'n cael profiadau newydd a falle bod fi'n dod i dod yn gyfarwydd gyda ardal gwahanol hefyd, a ni'n meddwl hwnna'n eitha neis bod fi'n cael profiadau gwahanol o ardal gwahanol o Gymru. Oeddech chdi'n gwybod am unrhyw un arall o fewn yr ysgol yn y 6 dosbarth oedd a'i bryd ar fynd i Fangor yr un bryd? Nath hwnna helpu? Wel, i fod yn onest, dim ond fi a un unigolyn arall o ysgol fi nath ddod i Fangor. A fi dal yn byw gyda hi ar yn y bryd, mae'n byw yn y fflat gyda fi. So, fi'n meddwl bod hwnna falle di neud ni falle mwy agos just o ran, achos ni yw'r unig un sydd wedi dod o'r ysgol. Ond fi'n meddwl, oedd y bach yn achos yn yr ysgol oedd pawb yn mynd, fi eisiau mynd i Gaerdydd, a wedyn oedd ambell un yn mynd i Aberystwyth, ond oedd neb yn mynd i Fangor, a ni'n meddwl, wel, oedd hwnna bach yn bryderus falle, a falle bach yn neud fi bach yn nervous bod neb o'n i'n nabod yna, ond ar yr un pryd o'n i'n meddwl, wel, o leia wedyn, mae fe falle rhyw, swnio'n od, ond falle rhyw fel dechreuad ffres ar ôl ysgol a cael cyfle i gwrdd y pobl newydd. Nes i ofyn chdi, os mae gadael Caerfyrddin oedd ar frig yr rhestr, does na'm byd o'i le efo Caerfyrddin, achos i'r brifysgol yn fanno eis i. Felly, Tara, ddei at chdi, mi oeddech chdi yn 11 oed yn gadael adra i fynd i Lundan. Wel, mae hwnna yn gam anferth i rywun oedd yn gadael. Ydw i'n iawn i ddeud hynny, Tara? Sicr, ac o'n i'n gadael Llansannan, ti'n gwybod, pentre tiny. Ond dwi'n meddwl, oherwydd mod i wedi bod yn gwneud beth dwi'n gwneud ers o'n i'n fatha 3 mlwydd oed, oedd o wastad just yn ymhenni o dyna sy'n digwydd. Dwi'n mynd i fynd i goleg perfformio yn 16, a wedyn y bwriad yn reiddiol oedd i fi fynd i Arts Educational yn Tring, lle oedd ti'n gallu gwneud lefel A hefyd. So, y plan oedd i fynd i fanna, a wedyn pen o'n i'n 19, ella fyswn i wedyn yn mynd ymlaen i brifysgol. Ond rhyw fis cyn i fi ddechrau yna, nath mam ffonio i ofyn os o'n iawn i fi gael mis off i ffilmio ail gyfres efo HTV o Kick. T'w gofio'r pop grŵp? Trystan. Wrth gwrs. So o'n i'n contracted i wneud ail gyfres, a nath nhw dweud bod nhw ddim yn gadael dim amser off o gwbl yn y 2 flynedd gynta, sydd yn rhywbeth eitha cyffredin o beth dwi'n ddall rwan yn y colegau perfformio yma. So rhaid i fi beidio mynd yna munud ola, a'r unig le fysa'n gweld fi am gyfweliad oedd lle o'r enw Red Roofs Theatre School, lle oedd yna ddim lefel A, oedd y mwy fatha, dwi'n bo, oedd o ddim yn rhy serious, nawn i'n dweud. Okay. So nes i gael 2 flynedd o sort of mocha gwmpas a joio, ond wrth gwrs oedd o fanna wedyn yn 19, ac dwi'n meddwl oedd byw
yn bell o adra am o 2 flynedd na wedi rhoi straen yna fi achos o'n i'n rhy ifanc ond o'n i'n dallt hynna ar y pryd a wedyn nes I symud syth I Gaerdydd ac oedd hwnna'n anodd achos yn yr oed yna mae pobl yn tueddu symud I ffwr I Brifysgol fel Lleu a Megan ond a felly da chi'n gwneud ffrindiau dydach ond o'n I di symud I Gaerdydd yn ddeunaw ddim efo ddim ffordd o gyfarfod neb so o'n I jyst yn gwylio Sex and the City yn fflat am fisoedd o'n end achos o gen i'n ffrindiau so nath hwnna gymryd amser Dwi'n mynd dyfaru rwan, dwi'n mewn lle da yn y mywyd a dwi'n hapus, ond dwi'n meddwl mae siwrna fi wedi bod chydig bach yn un bumpy a hirach ella na oedd angen. Ond mae hwnna'n oreit, nes di adael yn 1 ar 15 oed, diwedd tygau ydi hwnna. Mae pobl ifanc yn magu... Be dwi'n trio dweud ydi, mae yna lot o newid yn digwydd yn y chweched dosbarth yn does. Fel, mae Megan ei hun yn gwybod, mae cymeriadau Anest a Deian yn tu ôl i'r awyr. Wyt ti'n teimlo, Tara, oeddech chdi'n barod amdano fo yn 1 ar 15 oed I symud? Nes di orfod tyfu fyny yn sydyn dros nos wrth adael adra mor ifanc? Wel, dwi'n meddwl o'n I wedi tyfu fyny'n sydyn cyn hynna oherwydd o'n I mewn maes lle o'n i'n perfformio o flaen cynulleidfaoedd mawr neu o flaen sgrins teledu. O'n I mewn byd oedolyn fel plentyn. So dwi'n meddwl nes I golli allan ar y cyfnod hwyl na rhwng fatha 16 a 20 ond o'n I wedi gwneud lot o'n fo'n gynt. Ond dwi'n meddwl wedyn, mae wedi cymryd amser I fi sylweddoli wedyn, mod I wedi bod yn byw fyny i'r Tara Bethan o'n i'n meddwl o'n ddisgwyliadau I fi fod pen o'n i'n ifanc. A yn eitha diweddar, dwi wedi mynd, reit, ddim cweit dyna pwy ydw I, bron, ond ddim cweit. A wedyn dwi wedi cymryd amser allan o fod yn llygad y cyhoedd, di cael lot o therapi, gwneud podcast am iechyd meddwl, a rwan dwi'n teimlo fatha bod fi nôl yn gallu bod yn hollol onest efo pwy ydw I, a peidio poeni gormod wan am be mae pobl arall yn feddwl de. Ie, hollol, mae hwnna'n beth pwysig tu hwnt. Mae yna lot o bryderon, mae yna lot o nerfa yn codi, mae'r pwysau ar ysgwydda wrth ddwad, dim just am wneud aroliadau lefel A yn y 2 flynedd yna. Ti'n gorfod meddwl wedyn am wneud y dewisiadau a fel Megan oeddech chdi'n sôn amdano fo, wneud penderfyniad I fynd I Brifysgol a wedyn newid ffordd ar ôl sylweddoli bod chdi ar y cwrs anghywir. Ond be oedd, Megan, y pryderon I chdi wrth wneud astudio lefel A ac wrth feddwl am fynd i'r Brifysgol? Be oedd ar yr rhestr na'r peth oeddech chdi'n boeni amdano fo wrth symud adra? Wrth adael adra, ie. Wel, yn ystod lefel A, nes i'n cael cyfle I feddwl am hynna, really, achos o'n i eisiau studio meddygaeth ar y pryd. Felly, o'n i'n ofnadwy o brysur yn ystod chweched. Felly, nes i'n really gael, fatha hynna ddim really, y syniad bod fi actually yn gadael adra, ddim setlo fewn tan I actually yn y Brifysgol, nath o gyd hitio fi mewn un ton. Ac oedd hynna'n stres ofnadwy, pan ti'n, achos os ti ddim yn prosesu beth sy'n digwydd, achos mae'n gam mor anferthol, hynny pan ti'n symud I ochr arall y wlad, ochr arall Cymru. Mae'n gam anferthol ag gadael adra am y tro cyntaf, felly, ag mae'n oce I beidio gallu cwpio fan yn iawn, dwi'n meddwl, mae'n oce I fatha, I deimlo, I golli, I hiraethu am adra, I hiraethu am anifeiliaid, I hiraethu am rhieni, ffrindiau, mae'n hollol iawn I wneud hynny lle, ag ag o'n i'n gwybod bod pan nes I siarad mewn peth hefyd, ac orfynu mewn peth, ni'n sylweddoli bod ffrindiau fi'n yn teimlo'r un fath. Agor allan, siarad, mor bwysig. Oeddech chdi yn teimlo, Megan, oeddech chdi'n ganol sgwennu tywy'r awyr ar y pryd, siwr o fod. Oeddech chdi'n teimlo bod chdi'n cael rhyw fath o catharsis drwy sgwennu? Bendant, ie, achos yn ystod y flwyddyn gyntaf na, nes I ddechrau cael problemau iechyd meddwl, nath o'n ddechrau gweithiogi a balli, ag ar y pryd oedd o'n catharsis dim ôl sgwennu am Anest a Deian, ag bod profiadau fi'n wahanol i'w profiadau nhw, oedd nhw'n mi oedd o'n gysur gallu, hyn os o'n I beth yn cyhoeddi'r nofel, jyst yn gysur gallu sgwennu stori nhw, A dwi'n sicr, mae yna dwtch o Anest a Mymryn o Deian yn bob un ohono ni. Dwi'n siarad lot o bobl yn cytuno efo hynna. Lleu, be amdana chdi? Oeddech chdi yn poeni, nath o rioed groesi dy feddwl di, gosh, dwi'n yn gwybod os dwi'n neud y peth iawn, dwi'n yn gwybod os dwi'n mynd I ffitio mewn, dwi'n yn gwybod os dwi'n poeni am wneud ffrindiau lle dwi'n mynd I fyw, dwi'n stafell lle mynd I fod yn gyfforddus. Oedd hein y beth oeddech chdi'n poeni amdano fo? On, a fi'n meddwl yn rhyfedd, falle, fod yn swnio'n ddwl I weid nawr, ond o'n i'n poeni am yr gwahaniaeth yn yr acen, rhwng acen fi a yr acen gyda'r pobl o'n i'n byw gyda. Nath o gymryd
cwpl o wythnosau i fi ddod i arfer gyda hwnna. Ond fi'n meddwl, heblaw am hwnna, o'n i yn poeni os fysa falle pobl yn hoffi fi neu'n dod mlaen gyda fi. Yn wedig gyda'r pobl o'n i'n symud mewn i fyw gyda, achos fi'n meddwl mae'n eitha odd just bod ti'n bwc o stafell, os ti ddim yn dod o'r ardal a ti ddim yn gwybod pwy ti'n mynd i fyw gyda, ti'n symud mewn i fflat gyda 8 i, rhwng 6 a 8 o bobl gwahanol, a ti ddim yn nabod nhw. A mae yna falle'r elfen yna, os ti ddim yn dod mlaen gyda nhw, beth ti'n fod wneud. Ond yn ffodus i fi, o'n i yn dod mlaen gyda lot o fflat fi, pob unigolyn o'r fflat. A fi'n meddwl, oedd hwnna falle yn eitha pwysig llynedd yn fy mlwyddyn gyntaf achos Covid, yn amlwg achos oedd yna reolau bod ti'n methu cymysgu gyda pobl tu allan i'r fflat. A fi'n meddwl hwnna falle bach yn anodd i lot o bobl yn y brifysgol, bod ti'n rhaid ti aros gyda'r pobl o ti'n byw gyda. A fi'n meddwl hwnna falle oedd, achos wnaethon nhw gyhoeddi hwnna just cyn i fi symud i Fangor, a fi'n meddwl oedd hwnna ddechrau i fi poeni ti'n bach am be os fi ddim yn dod mlaen gyda pobl fi'n byw da, be fi'n mynd i wneud wedyn, neu fi'n mynd i fod yn stuck tu fewn o'r stafell. Ond, na, fi'n meddwl, erbyn nawr, fi wedi sylweddoli, falle o'n i'n, dim bod yn dramatic, ond fi'n meddwl, i bobl sy'n symud i'r brifysgol, fi'n meddwl falle dyle, bod e'n bwysig ystyried, bod e'n mynd i fod yn iawn yn y diwedd, a os chi ddim yn hapus gyda'r sefyllfa, bod e'n digon hawdd newid cwrs neu newid lle chi'n byw. Am y brifysgol wastad yn neis iawn a yn digon hapus i helpu chi allan. Ie, a bod na bobl therapyddion fel Endaf ar gael i fyfyrwyr fynd agor allan a siarad efo nhw. Endaf, ddoi chdi fewn fan hyn, mae'r cyfnod diwetha yma wedi bod yn un ansicr tu hwnt. Fel oedd Lleu yn deud yn fanna, symud at rhywun, byw mewn fflat o 6 neu 8 person, pobl sydd yn ddiarth i chdi, lle ti di arfer bod mewn nyth neu hafan neu rhyw fath o noddfa glyd adre fod y rieni dyfrodyr y chwiorydd. A peth nesa, mae bod dim jyst yn newid, ydy hwnna'n rhywbeth mae pobl wedi bod yn anodd dod i'r arfer efo? Yndi, ti'n gwybod, dwi'n gweld amball un sy'n dod ato fi i gysylltu efo ni i drafod hyn. Ond beth sy'n diddorol, mae'n gallu gweithio ddwy waith. I rai bobl, mae'n gallu fod, maen nhw'n gahiraeth o adra, maen nhw wedi arfer byw efo'r rhieni neu teulu, a wrth bod nhw wedi dod o llefydd bach, ac all of a sudden maen nhw'n Caerdydd, neu pan o'n i ddweud y gwir, o blaena, pan mae'r fi mynd i Bangor y fawr i fi. Dych chi dwi'n fel fatha, so mae'n gallu fod yn rhywbeth, i rei bobl, mae'n gallu fod yn gyfnod really anodd, mae gynnon nhw hiraeth, ond eto i rei bobl, mae'n gallu fod yn reit liberating hefyd, mae'n gallu cyfarfod bobl eraill, fatha, dwi'n cofio pan o'n i'n brifysgol, ar i fi sicrhau bod fi'n cysylltu efo bobl o wahanol lefydd, cos mae'n anodd, a hefyd mae'n diddorol, os da chi'n aros mewn un lle a jyst aros efo'r un bobl, mae hynna'n gallu fod yn anodd fatha o'n i'n JMJ, ac o'na lot o bobl yn aros efo'r un criw o hyd, ond dwi'n teimlo bod o'n well trio cysylltu a dod i nabod wahanol, o'n i'n nabod bobl o America, o'n i'n sicrhau bod fi'n sgwrsio efo bob. So mae'n diddorol rei, mae'n gallu gweithio mewn ddau ffordd rili, mae'n anodd i rei, a wrth gwrs da ni yma i drafod, ond i rei mae'n gallu fod yn gyfnod exciting, liberating, ti'n dod i nabod chdi dy hun fel person, a mae'n gallu fod yn cyfle really exciting i rei bobl, so do. A hefyd, cyfle i sort of ymuno efo cymdeithasa a bod yn rhan o gymuned o bobl sydd yn eitha tebyg i chdi, achos mae'r pôl o bobl ifanc sy'n mewn 6 dosbarth yn yr ysgol, mae o'n bwl bychan iawn o bobl yn dydi, ond pan ti'n mynd i'r brifysgol, mae o'n ehangach, mae'r rhwyd yn cael ei daflu yn lot yn fwy, a ti yn mynd i gyfarfod pobl sydd efo'r un diddordebau, yn hoffi darllen yr un llyfrau, ac yn bobl tebyg i chdi dy hun. Yn union. Yeah. Tara, mae'r cyfnod diwetha yma wedi bod yn... Dwi'n meddwl bod myfyrwyr wedi chael yn anodd iawn dros lot o bobl yn ystod y 2-3 blynedd diwetha. Sut fysa chdi felly, fel rhywun nath i adael adra yn 15 oed, sut fysa chdi'n cymharu'r amser ges di o'r rhyddid na ges di o fynd allan i gymdeithasu fel pobl i'r cyfnod yma lle mae'r myfyrwyr wedi bod yn stuck yn ei stafelloedd yn ei fflatiau efo'r un bobl, a fel o'r Lleu'n dweud, pobl o bosib dyn nhw ddim yn nabod yn dda iawn.
Dwi'n meddwl mae'n amlwg iawn bod y pandemig ma wedi hitio pawb mewn ffordd gwahanol, ond hefyd mae o wedi bod yn gymaint o hap a damwain, cys i fi'n bersonol doedd y cyfnod clo ddim o reidrwydd yn anodd. Dwi wedi mynd trwy gyfnodau lot anoddach yn y mywyd i, ond digwydd bod oedd hynna, nes i'n colli neb, nes i'n mynd yn sal iawn, nath yng ngŵr i ddim mynd yn sal, o'n i'n cael amser yn fy nhŷ fy hun, hefo fy ngŵr, dwi byth rili wedi cael hynna, a nes i golli'n waith i gyd, oedd hwnna'n anodd, ond wedyn ges i gyfla i feddwl, be dwi actually eisiau neud, be dwi wir yn credu yn fo ac yn sefyll dros fo, a mynd nôl i be nath Megan neud, dwi'n meddwl bod hwnna mor amazing, bod ti'n gallu bod, mae bywyd yn gallu mynd y ti dydy, heb i ti ellu mynd, wow, breaks mlaen, hold on, ydw i'n mynd i'r cyfeiriad iawn. Mae'r ffaith bod Megan yn ganol hwnna di mynd, dwi'n gwybod bod fi ddim yn mynd i'r cyfeiriad iawn. Mae'n ffordd nath o gymryd tan y pandemig i fi wneud hynna. Ac oedd yr amser yna yn special iawn i fi. Ond, os fyswn i wedi bod yn unrhyw le rhwng, 3 ar 10 a 30 ella, dwi'n meddwl sa'r pandemig di bod yn horrific, cys dyna pryd fel ydych chi di bod yn deud, ti'n dod i nabod pobl, ti'n dod i nabod dy hun, ti eisiau mynd allan, ti eisiau byw dy fywyd, felly dwi'n teimlo'n ffodus iawn bod fi di bod yn 36 i 38 yn ystod y cyfnod yma. Wedi bod gymaint yn oddach i reid ti'n di bod yn 37 naddo, achos da ni gyd yn sgipio un pen blwydd rwan, achos da ni'n cael, mae'n teimlo fatha bod ni'n di cael dathlu dim byd na di dros y 2 flynedd diwetha, so da ni'n aros yr un so oed. So dwi actually'n 23. Wyt, llongyfarchiadau, surprise! Wrth reswm, un o'r pethau sydd yn newid wrth adael adre i fynd i'r Brifysgol yn 19 oed ydy y cyfrifoldeba. Achos pan da ni adre, da ni ddim, dwi'n siarad o bwriad personol fan hyn, pan o'n ni adre cyn symud i'r Brifysgol, o'n i'n gorfod poeni am wagio'r bins, o'n i'n gorfod poeni am neud bwyd, o'n i'n gorfod poeni am faint o fwyd oedd yn y ffridge, o'n i'n gorfod poeni am rhywun i ddod i nôl fi ar night out, oedd mam a dad yn chwarae taxi. So mae'r cyfrifoldeba, mae hwnna yn un o'r pethau mwyaf sydd yn newid fel ti'n gael. Ac yn enwedig rhywun fath chdi, Megan, nath adael Dyffryn Nantlla. So wahanol stori sa'ch chdi dim di Fangor, achos di Dyffryn Nantlla ddim cweit mor bell a hyn o Fangor, sa'ch chdi dal yn gallu bod adra o fewn 20 munud, hanner awr o Fangor. Ond nes di deimlo bod y cyfrifoldeba yna wedi newid a bod chdi wedi ymdopi yn dda efo nhw wrth symud? Dwi'n meddwl oedd o'n broses arall, achos oedd o'n anodd gorfod chyd bron gorfod trefnu dy fywyd o gwmpas y cyfrifoldeba neu just y gwaith prifysgol. So wedyn oedd hynna'n neud o chydig bach yn anoddach dod i arfer efo stres y gwaith hefyd, achos bod chdi'n gorfod gwybod, lle mae'r laundrette, lle mae'r gweithio allan sydd i weithio'r dwi'n gwybod, y popdy a bob math o bethau. Just pethau bach ma, ti'n just ddim yn meddwl amdano nhw pan ti adra. Ti'n allan bod chdi'n gorfod dysgu pob dim o'r newydd, a bod gen ti gyfrifoldeba ychwanegol ar ben y pwysau gwaith. Sy'n rhywbeth eitha, dwi'n bod, oedd o gymryd dipyn o amser i fi ddod i arfer efo hynna, dwi'n meddwl, ond mi wyt ti ddod i arfer, a wedyn, mae'n deimlad eitha neis o fod yn annibynnol o wybod bod chdi'n rheoli dy fywyd mewn ffordd, bod chdi'n efo'r holl gyfrifoldeba yma, ond mae'n golygu bod chdi'n cael mwy o ryddid, a mae hynna'n deimlad neis. Lle ti wedi cael dipyn o bractis erbyn hyn yn dy ail flwyddyn ym Mhrifysgol Bangor, dwi eisiau gonestrwydd fan hyn rhan. Faint o gyfrifoldeba oedd gen ti pan oeddech chdi'n byw adre yng Nghaerfyrddin? Fi'n mynd i swnio bach yn snobi nawr. Pan des i'r Brifysgol, nes i sylweddoli faint o waith yw i olchi llestri ar ôl bita bob dydd. A hefyd, golchi dillad sydd hefyd yn boen. Mae'n rhaid cario dillad lawr grisiau i'r stafell golchi dillad. A mae'n rhaid ti dod nôl lan, mynd nôl lawr ar ôl awr, roi nhw mewn i'r sychwr dillad. A mae'n rhaid ti fynd nôl lan, mynd nôl lawr eto, pigo nhw lan, wedyn mae'n rhaid ti smwddio nhw. Mae bywyd yn galad yn dod i lle. Sa'n rhaid ti smwddio nhw? Na, i fod yn onest, fi wedi dechrau just gadael y smwddio allan o'r rŵtin. Mae'n cymryd mor hir i smwddio. Oni bai bod rhaid fi wisgo rhyw Cris neis. A fi'n dioddol o just peidio smwddio ar fy hyn. Mae gymaint o waith. Ond just hefyd, just y cyfrifoldeb yna, ti ddim yn sylweddoli bod ti'n goffa wneud pan ti adre. Just fel, pan mae mam yn mynd, fi'n neud bwyd, fi'n mynd, fe fynnag, mae mam yn neud bwyd. A fi wedi dod i Brifysgol, a wedyn, pan fi'n mynd adre nawr, fi'n sylweddoli, pan mae mam yn dod nôl o gwaith a mae'n neud bwyd, fi'n sylweddoli faint o ymdrech yw a faint o waith yw i just ofalu am fi. Mae dy stafell yn edrych yn eitha taclus tu nôl i chdi fan'na, chwarae teg.
Diolch yn fawr. Tara, Sa'n nes gwybod di... pa fe wastad. Sorry. Na, di o ddim wastad fan, chdi'n gwybod bod chdi'n gadael recordio heddiw, felly dyna pam bod chdi wedi tagweso. Tara, nes di sôn yn gynharach bod chdi yn teimlo bod chdi wedi tyfu fyny cyn oedran symud o adael adra. Wyt ti'n teimlo bod y cyfrifoldeba yna wedi dod yn haws wedyn ar ôl symud o adra, achos bod chdi o bosib wedi gorfod delio fo nhw cyn symud alla? Hynna'n byd dwi'n mynd, dwi'n sylweddoli bod trywydd bywyd fi wedi bod yn eitha anarferol. A dwi'n meddwl, mae hwnna wastad wedyn di cael rhyw effaith o wneud i fi deimlo fatha bod fi'n chydig bach yn outsider. A mae'n ffynnu fatha pen dwi'n siarad efo ngŵr am storis sydd wedi digwydd yn y gorffennol. Mae o wastad fatha, waw, sut wyt ti'n oce? Ond, dwi'n meddwl i fi nes i dyfu fyny'n sydyn iawn yn ifanc iawn. Oedd gennau fatha eitem cyflwyno ffasiwn ar heno pan o'n i tua 12, fatha fel eto. A ti'n gweithio efo oedolion, ti'n cael dy dalu fel oedolyn. Ond wedyn, oedd mynd i coleg i fi ddim rili'n teimlo fel straen na sioc. Dwi'n meddwl... Achos o'n i wedi gwneud lot o'r stwff yna'n barod. Hefyd, oedd dad a mam yn gwneud sioe reslon teithio rownd, so weithiau swn i'n teithio efo nhw, neu weithiau swn nhw'n gadael fi efo chwaer mam, neu nain, neu rhyw ffrindiau, tra oedden nhw'n mynd i deithio y byd efo'r sioe yma. So dwi'n meddwl nes i just yn gorfod wneud y pethau yna'n fengach. Ond wedi deud hynna, falle swn i wedi mynd i Brifysgol yn 18, fyswn i wedi teimlo fo'n fwy o sioc, ond achos bod fi wedi mynd yn 16, oedd o just fatha, this is normal. Ond wrth gwrs o sbio nhw, doedd o ddim yn normal, doedd o probably ddim y peth galla, a dyna pam nes i fynd trwy bach o gyfnod anodd yn sort of 20 even 30, ond dwi wedi dod allan pen arall. So yn pen draw mae'n iawn dydi, just dio ddim y drefn arferol. Ac Endaf, dwi'n di ddefnyddio gair nes di eisiau gyna liberating. Mae yna rhywbeth eitha liberating mewn cael cyfrifoldeb dy hun fel person mor ifanc. Oes, yn union. Ti'n gwybod fel, mae o'n character building, mae'n gallu, ti'n dod i nabod dy hun, pethau ti'n licio wneud, a pethau sgiliau newydd. Mae o'n gallu creu dy bersonoliaeth di, dwi'n meddwl. A wech, ti'n gwybod fatha, mae'r un, fatha, mae'n bell un dwi wedi drafod pan dwi'n neud therapi, weithiau, maen nhw wedi cael ei almost lapio mewn cotton wool, bod nhw wedi cael y cyfle tyfu fyny i dod i nabod i hunan a pethau fel yna. A weithiau mae'n anodd, weithiau i bobl fel yna dod i Brifysgol. Os maen nhw wedi cael ei lapio fyny, dyn nhw wedi cael y chance i dod i nabod i hunan weithiau. A mae'n gallu fod yn coleg reit anodd lle, ond fel o'n i dweud, so mae cychwyn, symud i wla newydd, creu ffrindiau, dod i nabod i hun, dod i nabod bobl newydd, yn gallu fod yn cyfnod liberating i bobl, A chyfarfod ffrindiau newydd a ymuno chymdeithasau gwahanol, Megan, sut nes di ffeindio'r drefn honno? Oedd o'n brofiad eitha hawdd i chdi, nes di adael dy hun fynd a mynd i ymuno o wahanol gymdeithasau a agor dy hun allan i neud ffrindiau newydd? Do, pan nes i ddechrau studio Cymraeg a Athroniaeth, nes i fynd i lot o gymdeithasau gwahanol. Dyna lle nes i gyfarfod ffrindiau gorau fi fod yn onest, nid efo'r pobl o'n i'n byw efo yn y flwyddyn gyntaf, ond efo'r pobl nes i gwrdd yn y cymdeithasau. Achos ti wir mynd i ffeindio pobl sydd yn unidio hoff gytun yn y cymdeithasau gwahanol yma. Ti'n gallu ffeindio, mae'n rai cymdeithasau ofnadwy o niche a quirky ti'n gallu ffeindio, a wedi ffeindio pobl sydd o'r un, sy'n licio'r un pethau chdi. Dyna lle nes i'n ffeindio gorau, felly yn sicr, dwi'n meddwl bod cymdeithasau yn beth ofnadwy o bwysig i wneud ymuno fo cymdeithasau gwahanol a mynd amdani bendant. A be am wedyn, Megan, y ffrindiau oedd gen ti yn ysgol y ffrinanlla, oeddach chdi'n cadw mewn cysylltiad efo rheini o ddim wedi dod i Gaerdydd efo chdi? Do, dwi dal mewn cysylltiad efo rhai nhw, bendant, oedd hynna'n bwysig iawn i fi, cael cysylltiad na efo adra, achos dwi'n dipyn o homebirds, dwi'n licio pen y groes bod fi wir yn mwynhau Caerdydd hefyd, felly oedd hynna'n beth bwysig iawn i fi gadw mewn cysylltiad efo ffrindiau adra. Dwi'n meddwl bod hynna yn beth bwysig i gadw'r y lluni'n cyswllt na efo dy gartra bendant. Oeddech chdi'n sôn Lleu yn gynharach, mae un o'r pryderau mwyaf oedd gen ti oedd bod chdi'n mynd i ffitio fewn o ran dy acen di o Gaerfyrddin. Nath hwnna ddim stopio chdi yn amlwg, nes di ffeindio hi yn joban reit hawdd gwneud ffrindiau newydd a gwneud, ti'n gwneud rhyw fath o, dwi'n yn gwybod, achos pan nes i mynd i Brifysgol, oedden ni cwrs bychan iawn nes i wneud, 5 o'n i yn astudio'r cwrs, felly oedd o'n haws, dwi'n meddwl, oedd o'n gwrs bychan iawn, oedd o'n haws i ni gyd aros yn ffrindiau, ond ti'n creu dy ryw fath o
safe haven dwt o ran ffrindiau. Nes ti ffeindio hwnna'n broses hawdd? Wel, fi'n meddwl yn gyntaf, jyst o ran y cwrs fi'n astudio, yn anffodus i fi yw'r unig un sy'n neud y cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg yn fy mlwyddyn. Ond falle bod hwnna yn beth anodd i fi, mae hefyd falle mewn ffordd oed di galluogi fi i gwrdd y pobl o wahanol ardaloedd ar cwrs fi, a fi'n meddwl hwnna hefyd di roed yr elfen ychwanegol na o ran gyda ymcyba neu myfyriwr Endaf Cymraeg Bangor. Fi'n rili mwynhau hwnna, fi wedi gweld lot o bobl drwy hwnna sy'n gyda'r un diddordebau a fi sy'n siarad Cymraeg. A fi'n meddwl hwnna wedi bod wir yn help mawr yn wedig llynedd gyda Covid. Nhw'n trefnu digwyddiadau, oedd yna gyfle i gwrdd y pobl newydd, oedd yna gyfle i wneud pethau. Oedd y reolau yna, y reolau Covid ddim yn galluogi ni wneud popeth, ond nhw dal yn treulio'i gorau i adael i ni gwrdd y pobl newydd a cael cyfleoedd newydd. Ond hefyd, jyst o ran y cwrs hefyd, dwi'n meddwl, mae hwnna hefyd i roi yr elfen a'r perspektif falle gwahanol i ymgyba, achos falle bod, os fi'n byw mewn, yn amlwg fi'n byw yn GMJ, so yr unig pobl fi'n gweld bob dydd yw pobl sy'n siarad Cymraeg, pobl sydd â diddordebau, falle yr un diddordebau cerddoriaeth o fi, a fi'n meddwl falle jyst achos bod yna bobl ar cwrs fi sy'n bach yn wahanol, sy'n dod o daloedd gwahanol, mae hwnna di roed jyst o ran y perspektif arall yna i fi, a fi falle yn diolchgar bod fi wedi cael y golwg o be mae fywydau pobl eraill tu allan i GMJ fel. A chdi'tha, Tara, wedi cael profiad tebyg, nes ti adael a mynd i astudio yn Saesneg. Wyt ti'n gallu uniaethu fo be o'r lle yn ddeud? Yn sicr, oedd y newid bydd na, dwi'n meddwl, yn bwysig, a dwi'n meddwl mynd nôl at be oedd Endaf yn deud. Dwi'n siŵr os ydych chi wedi clywed fatha, da ni'n cael yn ddisgrifio fel y unicorns yn dydan yr millennials a bethau. A mae yna, da ni yn fwy agored, da ni falle yn fwy sensitif, ond dwi'n meddwl bod hynna'n beth drwg. Mae cael dylandio mewn sefyllfa brawychus, gwahanol, anghyfarwydd, yn scary ac yn anodd. Mae hefyd yn character building, so mae yna ddwy ffordd o sbio na fo does. A dwi'n meddwl, os wyt ti'n gallu peidio rhoi gormod o hard time i dy hun yn ei ganol o, a cofio bod mae bob dim mae pethau newid drwy'r amser. Os wyt ti yn ffeindio dy hun mewn sefyllfa anodd, deud bod lle ddim yn licio ei housemates, so dydy hwnna ddim yn mynd i bara am byth, a mae hwnna'n rhywbeth dwi'n ffeindio sy'n really helpu fi rwan ydy pam mae yna gyfnodau anodd. Mae yna wastad yn mynd i fod gyfnodau anodd yn bywyd yn ei gyd, does. Ond os da ni'n trio gweld o mwy fatha, wel, mae hwn yn mynd i neud fi'n gryfach, a di o ddim yn mynd i bara am byth, ac yn y cyfamser, dwi'n mynd i edrych ar ôl yn hyn. Jyst bod yn neis efo'n hyn. Dwi'n meddwl mae hwnna sicr yn rhywbeth sydd wedi helpu fi, de. A cyfnod ydi o'n de, Endaf? Pennod ydi o'n de, fatha. Fysa chdi yn rhoi unrhyw tips, Endaf, i rhywun sydd yn dŵad i'r Brifysgol ac o bosib isio ymuno agor hynna'n allan, sydd bach yn nerfus ella am fynd i gymdeithasau gwahanol a thrio gwneud ffrindiau newydd? Ia, ac T'wbo be, o'n i'n rili gwneud ddiddordeb yma bod Tara'n ddeud o fanna wan, ac yn union be o'n i'n teimlo ar y lleu, a hefyd Megan oedd yn ddeud. Mae yn anodd, os ti di arfer wneud, jyst bod yn rhyw chdi dy hun, a fo ffrindiau chdi dy hun, neu wrach jyst efo dy fflat di o bobl, diolch yn hawdd weithiau. Weithiau mae'n rhywbeth, mae gennym ni'r technique yma o wneud yr opposite o be gen ti awydd wneud, opposite action, di'r enw'r technique, a fetha, weithiau ti'n gorfod gwthio dy hun, ti'n gorfod wneud dy hun i wneud, bod o'n really scary, a bod o'n, dwi'n eisiau wneud, mae'n hawdd iawn dydi aros yn comfort zones ni dydi, mae mor hawdd, a weithiau mae cyfnod fod yn brifysgol, mae mor bwysig fatha trio pethau newydd, diolch bwys os ti'n malicio fo, jyst trio fo de, a weld beth sy'n digwydd, a dod i nabod bobl newydd, o fel y lle'n deud, o gwledydd eraill even, dod i nabod bobl dros y byd lly, so dwi'n meddwl bod hynna'n rili bwysig. Ac wedyn os da chi'n gael traffath, neu os da chi'n gael poeni am eich hunan hyder, pethau fel yna, mae yna bobl fel fi, da chi'n gallu dod i trafod, mae gennym ni therapydd Cymraeg ei iaith yn Caerdydd, Abertawe, Aberystwyth, Coleg y Drindod ym Mangor. Os da chi siarad yn Gymraeg, da ni yma i chi. Os da chi'n poeni am hynny hyder neu hiraeth o adre, neu mae'n siŵr iawn be i neu, neu sut da chi'n teimlo amdano eich hun, neu cyfnodau anodd, da ni yma i chi.
Chybod. Diolch, Endaf, a mae'n bwysig, wastad yn bwysig cofio hwnna, bod chdi byth ar ben dy hun, ti wastad yn gallu agor allan a siarad efo rhywun yn hollol gyfrinachol, a fel nes ti ddeud, drwy gyfrwng y Gymraeg. Wel, wrth i ni dynnu tu'r terfyn, ella ni ddod ata chdi, Megan, i holi. Mae'r pendil yn aml iawn yn gallu disgyn yn drymach ar yr ochr gymdeithasol, neu disgyn yn drymach ar yr ochr lle mae'r gwaith yn drymach o bosib a bod chdi'n canolbwyntio yn ormodol ar hynny. Sut mae'n mynd ati felly sicrhau bod y cydbwysedd yn oreit a bod y pendil ddim yn gwiro yn ormodol naill ffordd neu'r llall? Ie, mae'n gwestiwn reit anodd. Dwi'n meddwl... Mae'n iawn. Dwi'n meddwl... Mae'n bwysig bod chdi'n trefnu peth amserol iawn. Dwi byth i gallu trefnu amserol iawn. Wwan, dwi'n gweithio ar fy asesiadau ola, dwi'n fatha 2 diwrnod i sgwennu un traethod, a falle dwi'n basically 5 blwyddyn yn brifysgol, so dwi'n bod fatha, trio blaenoriaethu, dwi'n meddwl bod hynna'n beth pwysig. Ond, dwi'n meddwl o ran fatha, mae'n ofnadwy o bwysig bod chdi yn cymdeithasu. Dwi'n meddwl yn y flwyddyn gyntaf yn enwedig, achos dwi'n meddwl sydd yn beth yn bob brifysgol yn Caerdydd, dydy'r graddau blwyddyn gyntaf ddim yn cyfri. Felly dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod chdi yn cymdeithasu os yw'n rhywbeth wyt ti eisiau gwneud, ac yn trio neu ffrindiau, trio mynd i'r cymdeithasau newydd, ac trio neu ffrindiau, neud y gorau o'r flwyddyn gyntaf yna, a cael hwyl da, achos mae'n bwysig bod chdi yn cael hwyl os di'n hefyd wrth gwrs dio ddim i bawb y cymdeithasu yna mynd allan i glwbio, falle dio ddim i bawb. Dwi ddim yn mwynhau glwbio'n fawr iawn fy hun erbyn hyn, ac mae'n gallu bod yn beth rowchus iawn. Felly dwi'n meddwl, bod yn bwysig meddwl, beth sy'n gweithio i chdi, ond mae cymdeithasu yn reit bwysig a mynd amdani ac wneud pethau newydd. Diolch, Megan. Faint o nightclub sy'n yn Bangor erbyn hyn, lle? Dwi'n cweit yn gyfarwydd â nhw. A faint o nosweithio'r wythnos wyt ti'n troedio nhw? A pha mor bwysig ydy, fel oedd Megan yn sôn, ella cael amserlen bach a bod chdi yn gweithio allan yn union lle wyt ti am yr wythnos gyfa? Wel, i fod yn onest, fi'n dieddol o fod yn tafarn y glob yn fwy aml na... Lle da. Na, unrhyw glwb nos erbyn hyn. Ond, fi'n meddwl, yn wedig falle yn y flwyddyn gyntaf, nes i ffynu fan anodd iawn i ffocysu ar gwaith, achos yn amlwg pan ti yn dechrau yn y brifysgol yn y flwyddyn gyntaf, mae pobl sy'n byw gyda ti yn rhywun, ti eisiau mynd allan i'r dafarn, neu ti eisiau mynd allan i wneud cic o pêl o gwmpas, chwarae pêl-droed neu rhywbeth, a ti fel, mae rhaid i ti falle dod i arfer a gweud na, a falle mae rhaid fi wneud gwaith. A fel dal erbyn hyn fi'n dal ddim yn dda iawn yn neud hwnna. Os mae rhywun yn gofyn i fi wneud rhywbeth, fi'n mynd, na wneud y gwaith wedyn, a fi'n dieddol o fynd allan a just mwynhau. A fi'n meddwl, fi'n gweud hwnna fel bod e'n peth gwael, ond falle bod e wedi helpu fi i gwrdd o pobl newydd a wneud fy hunan yn fwy hapus yn y brifysgol. A dim bod fi'n gweud bod y gadl y gwaith tan y funud ola yn beth da, ond fi'n meddwl bod eisiau cael cydbwysedd da o wneud gwaith a cymdeithasu. Ddim just mynd i'r tafarn, o wneud digwyddiadau cymdeithasu sy'n chi mwynhau, unrhyw beth chi'n mwynhau yna yn amlwg gannoedd ar gannoedd o wahanol bethau i wneud mewn bob brifysgol yng Nghymru. A fi'n meddwl bod eisiau pobl falle manteisio ar hynna a falle cael cydbwysedd da o'n cymdeithasu a wneud gwaith. Sicr, a Tara fel un o'r pobl prysura yn y diwydiant sydd ddim yn stopio. Mae'n siŵr bod chdi yn gorfod, mae'n siŵr bod chdi'n gorfod creu rhyw fath o amserlen a bod chdi'n gorfod gwybod lle wyt ti a bod chdi'n gorfod sicrhau bod y cyfnod na lle ti yn cymdeithasu yn gorfod digwydd, achos fel da ni wedi clywed, mae hwnna yn yr un mor bwysig ar gwaith. Sicr. Dwi wastad i ffendio hi'n anodd i ddweud na yn enwedig i gwaith. Ond dwi'n meddwl dyna nath y cyfnod clo ddysgu fi ydy deud ia i'r pethau ti wir yn reddfol isio gwneud, a wedyn
deud wedyn, os ti di deud rhywbeth, os ti di deud ia i rhywbeth ti ddim really eisiau neud, a wedyn mae'n rhywbeth yn dod ymlaen lle ti really eisiau neud, ond ti methu neud o, achos ti di deud ia i'r thing ma, dylai ti di deud na iddo fo. So dwi'n meddwl, mae sgediwlio mor bwysig yn dydy. Fel oedd Megan yn deud, diolch really ots be ti'n neud, mae'n dal yn bwysig, all dim bod mewn dau le ar unwaith, diolch ots pwy wyt ti'n a be ti'n neud. So dwi'n meddwl, un peth nath Will yng Ngwr i ddeithio fi'n ddiweddar ydy, cofio mae pobl yn cael weekends am reswm, achos dwi'n gweithio ar raglen dyledu ar y funud o ddydd Llun i Dydd Gwener, a dwi'n gigio ar weekends. So, achos mae'n a ti eisiau dweud ia i bob dim, ond wedyn rhyw wsos yn ôl ella, nes i ddechrau teimlo fy hun yn cyrraedd burnout, ac o'n i fel, oh my gosh, mae gen i fath o 2 fis arall fel hyn. So wedyn nes i fynd drwy'r dyddiadur a cymryd allan unrhyw beth o'n i'n gweld fysa'n gallu aros tan diwedd yr ha. A wedyn rwan, weekend nesa, dwi'n mynd i gampio. Yay! Oh my gosh, ellai'n aros. Pen blwydd prodas neidio, a da ni'n mynd i gampio, achos bod fi jyst i cymryd ambell beth allan o'r dyddiadur. A dwi'n teimlo rwan, bore Dydd Llun, di Dechrau, dwi'n gorfod mynd i Amlwch pnawn ma i weithio, a dwi'n llawn beans, dwi'n llawn egni, achos dwi'n gwybod bod hwnna'n dod, so just bod yn ofalus, bod ti'n cael y balans na'n iawn, de. Peidio gor-neud y gwaith, na gor-neud y cymdeithasu. Wel, dyna ni, a dwi'n meddwl bod hwnna yn le addas iawn i ni ddod ar podlediad yma i ben. Diolch o galon i chi gyd am sgwrsio efo fi heddiw. Beth bynnag lle fyddwch chi dros yr ha, joiwch a affi, diolch o gweithio rhy galad. Diolch. Poblwch i chi dau. Diolch. Ia, hwyl chi. A diolch mawr unwaith eto i'r gwesteion heddiw. Cofiwch am weddill y gyfres, chwiliwch am sgwrs ar YouTube, Spotify a'r holl lefydd arferol eraill. A diolch yn o'r arfer i'n cwnselydd ni, Endaf Evans. Cofiwch am wefan myf.cymru am bob math o wybodaeth am iechyd a lles myfyrwyr. Trystan ydw i, Meg Parry ydy'r cynhyrchydd, a mae'r podlediad yma yn gynhyrchiad gan Bengo Media ar ran Brifysgol Bangor, grŵp Llandrillo Menai, Brifysgol Aberystwyth a Brifysgol Cymru y Drindod Dewi Sant. Ariennir sgwrs gan gyngor cyllido addysg uwch Cymru.